Hola, ¿qué tal amigos? Espero se encuentren bien. Sean todos bienvenidos a un video más en TechCom. En esta oportunidad tenemos una nevera, la cual como podemos escuchar presenta un ruido muy fuerte. Para revisarla debemos girar la nevera. Ya una vez girada la nevera y teniendo expuesta la zona del compresor, podemos apreciar varias cosas. La primera de ellas es que indudablemente el ruido viene del ventilador. Y la segunda es que esta zona ha sido adecuada, ha sido modificada para brindarle al compresor un mayor refrescamiento. Como podemos ver, tenemos un ventilador. Encima del compresor tenemos directamente un recubrimiento que hace que el agua del deshiele caiga directamente sobre el compresor, lo cual refresca más rápidamente y dar un mejor rendimiento. Para solucionar la falla procederemos a desconectar el equipo. Ya con el ventilador estático podemos observar que el aspa ha sufrido pues un golpe o un defecto y se ha quebrado una de las aletas de la misma. Podemos observar también que tenemos en otra aleta una grieta, la cual nos indica que próximamente, si no es reemplazada, se va a quebrar. Por lo tanto, procederemos a quitar el tornillo que sujeta el aspa para poder reemplazarla. Muy bien, ya una vez apretado nuestro tornillo, recuerden siempre apretarlo bien. Procedemos pues a probar manualmente que el aspa no esté rozando con nada, no esté golpeando, tenga un libre movimiento. Una vez hecho eso, procedemos pues a conectar el equipo. Como podemos ver, o en este caso escuchar, la falla ha sido solucionada correctamente. Espero que este video haya sido de mucha ayuda para ti. Si te gustó, dale un gran like, compártelo. No olvides suscribirte y recuerda activar la campanita de notificaciones para estar al día con los últimos videos que estaré subiendo. Hasta un nuevo capítulo.